Hello, ripengrang. Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa vlog video-ona. Dakeming ian ong·a Rajiv Chowk. Da·o attamo dakpile manderang bang·a. Ia ka·e garirangba bilongen jam ong·enga aro ia Central Park ong·a. Central Park-chi napanggiparang bilongen line ka·pilerang napangenga. Da·o August 15-na bilongen tarienga, decorate-rang tarierang donenga, light-rangko ia kosako. Light-rangko tarie donako nikatna gita man·enga iarang, indiba teng·atkujaenga. Uan August 15-na tarienga da·o, tarie soenga. Hello, ripengrang, dakeming anga da·ode uan Rajiv Chowk-ni Central Park rikam, rikam roangenga. Dikdiksa aona skangneming be·en ding·atna nimna re·bara. Ian nikatna gita man·enga. Garirang bilongen jam ong·enga. Manderang bang·a rogiparang. Ian nikatna gita man·enga. Garirang bang·a bilongen. Jam ong·pilenga. Ia kosakoba light nikenga. Kosako. Indiba light-rangko teng·atkujaenga. Ia tarie donenga. Nikna gita man·enga. Andal·jok. Da·o mai baji ong·aha. Uan ripengrang, da·o 7 baji ong·aha. Naken ua Central Park-ni rikam rikam jojoe roenga. Uan nikatna gita man·enga ua. Gari bang·a da·o. Office joke rogiparang gnang. Aro mitamde uan indin pante me·tra-sina rogiparangba donga. Maina da·o attam ka·sinaha, 7 baji minit 20 ong·aha da·o. Indiba an·ching Meghalaya-ode walgnok, andalgnok da·ode. Indiba uno dakpilede walkujaenga. Andal simsim dakengaha. Andal simsim dakaha. Aro mona baksa da·ode light-rang donga. Light dongani gimin wale. And also press this bell icon. Uchide anga napangjaojok park ning·chide da·ode. Uan rikam joljol, rojoljole re·pilaenok. Ua side-rangchiko nikatna gita man·enga. Uan da·osa dokan pul ong·e kulia. Showroom-rang da·osa pul ong·e kulienga uno. Uan. Nahai mikkangchikoba niangna. Uan Rajiv Chowk-ni uan gimikan Rajib Chokan ong·aia, wilwila ian. Ia ning·achide uan Central Park ong·aia. Neming anga ning·chide napangjaha. Dakmean rama joljol re·rame roatenga. Dakeming uan Central Park-o uan wilwilaia ramade. Paktangtang gita ia gita ge·sa donga aro mikkang gita ge·sa dongtaia. Ia gate ning·achi napanggiparang bang·sranga. Indiba anga ukside re·angjawajok. Ning·achide napangjaengjok anga. Uan re·pilaignok ia gitan joljol. Dakpile an·senga da·osa manderang re·batokenga, bang·e re·batokenga. Git wata ga·suenga dakpile. Ia manderang bang·e re·baenga da·o park ning·chi napangenga. Uno git wata ga·suenga dakpile da·o. Indiba anga napangjajok ning·achide. Maina da·o re·pilna nanggen angaba, re·emingna, aue miksoe rona nesa, on·titi be·en ding·atna nimna re·baia. Dakeming anga somoi man·a ong·ode, knal ambini somoirango park ning·achi napemna mesokatgen. माता की जय! भारत माता की जय! Uan da·o Rajib Chokni 7:30 somoirangni views ong·enga, walni views ong·enga. Walo light-rang teng·ani gimin an·senga sila. Uano uchi iano mande bang·a dakpile bang·e nikatenga mande. Indiba napangjajokmo uchide. Nikjok uno mande bang·a dakpile. Git wata ga·suenga indiba napangjajok angade uchide. Uan Rajib Chok Central Fair-ni views ong·enga. Ia. Wah. Wah, light teng·jok, light teng·ataha da·o, sile nikba, teng·bate nikjok da·ora. Light teng·atora. Uan Ia light-an ong·a India, an·ching India-ni flag-ni rongchi taria. Ia bai. An·ching Indian flag-ni rongchi tariaha light-ba. Nitobea, nitoade. Hello, ripengrang. Re·pilengaha anga da·ode. Re·baengjok. Maiba sajok, ramao sajok. Maiba. Baba Kharak Singh Road. Toribaenga uan mikkango maiba donga, Gurudwara donga, Bangla Sahib Gurudwara. Aro uan mikkango sokea. Uan nikatna gita man·enga iano, ia uan maibani Shivaji Stadium Metro Station donga. Time-na bang·jajok, angni dongna. Re·roe, re·roe. Badita walbara inditasa ong·katroroa ripengrangba manderang. Ka·sinani gimin robatoka. Bang·ba ia ka·e nikatna gita man·enga uan Shivaji Stadium Station. Andaljok da·ode. Dakemiming ripengrang, ianon angni video-ko dontongainaha. Mitela sakanti sakprakprakon ia video-ko nisoenggipa ripengrangko. Dakemiming ianon dontongainaha. Bye bye.